na ʒi n-niŋ, di mi bee lahi n-niŋ. Mani ka bia dama nini. Jiŋa muɣiya ka sokam kumdila naa maa yuli. A sɔri kpe m-muɣi ka bɛ gba kumdila Jehova, wato nyin bala. Dan kam suhigu nyɛla o bihi sa ti yiɣisina m-pun ka wali din yɛn chɛ ka o wahala ŋmaai, amaa paɣa ŋɔ ŋun bi nya li lala. Saha shɛli ŋun bihi ni daa ti yiɣisina, ŋun daa ti lahi soba mi. M ma ka daa yurili m-bɔŋɔ. M ma daa kɔya ni a yuri ma maa ka daa dini m-bɔŋɔ. N yi bi chɛ ka bɛ niŋ a ŋ-ŋɔ maa, bɛ yi kul lariga bahi, shee ti karimi gbaagi a na. M ma yiŋɔ lan maa o gba gɔrimi bee bi lu o yiŋɔ lan maa o gba ku gɔrimi Abdul ginda. ka yiŋɔ lan n-nyɛ a. Ka yi ka o lee tuui, taŋkuma leeri tam maha, ka tam maha leeri tam kuma, amaa yɛla bi taɣiri tiri bana. Biɛɣu neeri ka yuŋ zibira, ka ban kuli ʒila luɣ yini. Ka n ku bɔhi a a shee yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ m-bɔni ti je, zaŋ ti ma ka n chɛ. Tum Naawuni, kpahimma daba ayi. Abdul, ni wula? Ti ka dirila zunzun ni ba. A kuli galisi ʒiya ka laɣiri 46 ka n yɛbi ŋɔ maa. O daa kpuɣila laɣiri. Domin ŋun di yɛn voba la leela gbarigu zuŋɔ. Ti du kunkuna sirigi n-kpe yɔɣu wuntaŋ ni saa buti ka di pala shɛli wundabili ka ti bɔri faako ni ti ti. Yi kpe kuna ni yɔɣu maa. Niri na ti kpɛna ma yili ŋɔ ka bi nya laɣifu m-bɔri na zaŋ a ma doli. A ni chɛ n kani ma ku saɣi niŋ zina m biɛhigu puuni, bɛ ti yɛn zaŋ m ma doli. A zaŋ ta ka o ti yɛri ma jɛma. Abdul! Sugar, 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 sugar. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aji Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Abdul, 1 and 2.